mano iko narakel tongo chana musaka naro thaijuk tapai mano nang to hengke ana comment khlai sadi tai norokni bagui ang tebo video kwtal kwtal phunuknai tubuwui dadipat ani channel no choya nai tongni tei ani borokno subscribe tei like share comment khlai di chana muchung hengke paisa phaibai di ani oro tabuk munti munti ungjak bufang hengke bisi torya yapon hoite naidi busuk thuk norokno ang phunuknai yango naidi busuk kai chuk hingke norokno ang pura bwthai bwskang gana khe phunuknai naidi busuk chuk tong tei busuk tor bwthai ang tangui phunuknai norokno naidi ang tangui se manmano hingke phaidi hingke tei bwskango video agolaiyana yang hingke kheto mai borjak mai borai akonoi tonwi rijak taisa hingke ranani se somoi sopainai hingke tabuk hingke ang phungni samung paipaibai kha tei thaijuk rok norokno ang phunugui tongo hingke mo tabuk kisa phung jora ba twi tukunai tungkhla chuka kolomani bagui aboni bagui ang norokno bisi video phunuk mangla hingke ang tabuk hingke tubuh sinai bwsak bo onai letterpora angjak actually tamsanani rabat bwtwi thumui phaiui noroi bwsak kisa bwskang nukjagui bolok khlaikha hingke tabuk hingke twi tukunai ree bo chumjak yaku twi tuku akonoi norok bai jora mangka hingke aforo bolok khai phunuknai ani channel no subscribe khlai di aswngno tini ni jora tui.